Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak bapak semua. Pagi, Pak. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah semua anak bapak sehat. Nah, sebelum belajar, anak bapak ketua kelas agar disiapkan terlebih dahulu untuk berdoa. Kepada ketua kelas untuk silakan. Mudah-mudahan atas doa yang kita panjatkan kepada Allah pada pagi hari ini, mudah-mudahan Allah membukakan pintu hati kita untuk menerima materi pelajaran di pagi yang cerah ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, anak-anak bapak, bapak akan mengambil absen anak bapak. Bapak tanya, siapa yang anak bapak yang tidak hadir hari ini? Hadir, Pak. Hadir berarti ada satu orang anak bapak yang tidak hadir? Ya. Kemana Fadil? Kemana dia? Oh, berarti Fadil tidak ada kabar. Nah, pesan bapak sama anak bapak semua, seandainya kita tidak dapat untuk datang ke sekolah, untuk tidak bisa masuk mengikuti pelajaran kita di hari ini misalnya, alangkah baiknya memberi izin atau memberi kabar sama teman, karena itu akan berpengaruh kehadiran terhadap anak bapak. Di dalam rapor kita mempunyai kehadiran. Semakin banyak kehadiran maka akan mempengaruhi untuk prestasinya nantinya. Ada paham? Nah, itu untuk pesan anak bapak, supaya untuk selanjutnya kalau ada anak bapak yang tidak hadir, agar dapat memberi izin atau memberi kabar sama Nah, baiklah anak-anak bapak. Sebelum kita mulai pelajaran, Pak bertanya dahulu. Tadi bangun paginya jam berapa? Ada yang mengatakan setengah 5, ada yang mengatakan setengah 6. Nah, kalau yang setengah 5 itu mengapa dapat bangun pagi jam setengah 5? Iya, kita mengerjakan sholat apa namanya? Sholat subuh. Ada berapa rakaat? 2 rakaat. Ada berdoa di pagi tadi? Ada. Itu yang baik untuk doa di pagi mulai matahari terbit, kita meminta kepada Allah. Siapa yang ada sholat subuh tadi? Tunjuk tangan. Iya, alhamdulillah. Ada lebih dari separuh anak bapak yang melaksanakan sholat subuh. Siapa yang tidak? Ya, kenapa nak? Kenapa tidak sholat subuh tadi? Ya, terlambat bangun, tertidur katanya. Ya, mudah-mudahan untuk selanjutnya agar dapat dirubah, kita usahakan untuk melaksanakan sholat subuh. Karena kita agama apa? Islam. Apa kewajiban yang pertama? Sholat. Ada berapa waktu? 5 waktu. Apa saja? Subuh, asar, maghrib, isya.
yang harus kita laksanakan dan tidak boleh kita tinggalkan. Nah, setelah salat subuh, apalagi setelah bersalat subuh, setelah berdoa, apalagi nak? Iya, mandi untuk mempersiapkan diri datang ke sekolah. Siapa yang ada mandi pagi tadi? Iya, semuanya ada mandi pagi. Ada mandi pagi, turun tangan. Dah. Mandi pagi, badan kita akan terasa segar. Kalau badan terasa segar, juga pikiran kita juga terbuka. Sholat sudah, minta doa sudah sama Allah untuk membukakan pintu hati. Doa pada orang tua. Mandi juga sudah, segar otak kita. Nah, apalagi untuk memperkuat tubuh kita? Makan pagi. Siapa yang ada makan pagi tadi? Iya, terima kasih. Nah, anak-anak bapak sekalian, anak bapak sudah melaksanakan sholat subuh, sudah melaksanakan mandi pagi setiap hari dan makan pagi setiap hari. Itu kita menjaga kesehatan. Nah, baiklah anak bapak. Kita lanjutkan kepada materi pelajaran pada pagi hari ini. Nah, Bapak nanti akan menyampaikan materi ini tentang pecahan. Pecahan. Nah, yaitu pecahan yang lebih dari satu. Pecahan yang lebih dari satu. Nah, apa? Mengapa? Nah, Pak, kemarin ini sudah Bapak terangkan? Sudah Pak sampaikan sama anak Bapak? Kok mengapa Bapak ulang kembali? Nah, pada minggu yang lalu Bapak sudah menyampaikan materi tentang pecahan yang lebih dari satu. Ternyata ada beberapa orang anak Bapak yang belum memahami tentang materi yang Bapak sampaikan. Nah, kalau Bapak lihat kemarin dari hasil nilai kita yang Bapak uji kemarin, ada 4 orang yang tuntas. Sementara anak Bapak berjumlah 16 orang. Berapa orang lagi yang belum tuntas? 4 orang yang tuntas. 12 orang. Ya, 12 orang. Nah, pada kesempatan hari ini Bapak akan mengulang kembali materi pelajaran yang terdapat pada bab 17, yaitu tentang pecahan yang lebih dari satu. Nah, dari hasil materi yang Bapak sampaikan nanti, tujuannya yang pertama anak Bapak harus bisa memahami apa itu pecahan sejati dan apa itu pecahan campuran dan apa itu pecahan tidak sejati. Nah, kemudian anak Bapak bisa merubah pecahan sejati ke dalam pecahan campuran dan pecahan campuran bisa kepada pecahan yang sejati. Itu tujuan pembelajaran kita pada pagi hari ini. Nah, sebelum Bapak sampaikan materi tentang pecahan yang lebih dari satu, Bapak mempunyai pita. Nah, pita ini sudah Bapak tugaskan sama anak Bapak untuk membawa pita yang panjangnya 1 meter. Ada di bawah, nak? Coba angkat bersama. Dah, ini pita yang panjangnya 1 meter. Sekarang ada berapa meter pita yang ada sama anak Bapak? 4 meter. Ada 4 meter. Ada 4 meter. Dah, siapkan diri untuk belajar. Taruh pitanya di atas meja kita. Taruh bukunya, juga buku paketnya.
Nah, siap untuk belajar. Nanti Bapak akan menyajikan materi kepada anak Bapak. Ada semangat? Masih semangat? Ya, coba dulu tempo semangat. Lagi tempo semangat. Apa lagi? Udah lupa kemarin ya tempo semangatnya. Gak apa-apa. Nah, sekarang karena sudah lupa, masih ingat tempo semangatnya? Masih ada? Sudah lupa? Sudah lupa. Ya, apa yang pertama? Hah? Oh yes. Ya, tempo semangat. Oh yes. Oke. Semangat. Konsentrasi. Belajar. Ya, tadi sudah lupa. Minggu kemarin Pak kasih tentang tempo semangat. Sudah lupa, nggak apa-apa. Coba lagi lebih semangat sebelum kita belajar. Tempo semangat. Oh yes. Oke. Semangat. Konsentrasi. Belajar. Semangat. Semangat. Siap belajar. Siap. Ya, siap untuk belajar. Nah, sekarang kita awali tentang adanya nanti anak Bapak pertama harus mengetahui apa itu pecahan sejati. Apa lagi? Pecahan campuran dulu. Nah, pecahan campuran. Yang ketiga, ya, pecahan tidak sejati. Nah, ayo kita gunakan pita kita. Kita ambil pita 4. Ayo diangkat pitanya 4. Ya, ada pita 4. Yang panjangnya satu pita berapa? 1 meter. Kalau 4 pita ada berapa meter? Nah, 4 meter. Sekarang yang 1 meter kita pegang, yang 3 meter kita taruh. Nah, 1 meter ini kita bagi. Kita bagi 2 dulu, kita potong dulu. Sama panjang. Nah, kalau kita potong berapa nilainya, Nak? Setengah. Ya, setengah itu udah berapa? Bagaimana cara penulisan setengah? Hah? 1/2. Ya, bagaimana cara penulisan 1/2 itu? Bagaimana cara penulisannya? Iya, 1/2. Kalau dibaca 1/2 ini sama dengan kalau dalam bahasa sehari-hari kita setengah. Kalau bahasa sehari-hari, Pak, kalau orang tua kita pergi di pasar beli cabai. Bu, beli cabai setengah. Yang setengah itu berapa? Nah, ini dia. 1/2. Nah, mari kita potong setengah dari kita tadi. Kita potong. Kita potong ya. Bisa memotongnya? Kita. Sudah terbagi dia? Nah, yang satu ini berapa nilainya? Ya, setengah itu berapa? 1/2. Yang satu lagi? 1/2. Sudah berapa 1/2? 1/2. Kalau kita sambung menjadi berapa? 1 meter. Dah. Coba kita ya memang 1 meter. 1 tambah 1 2. Ini kita tambahkan? Nah, yang kita tambahkan adalah penyebut. Yang di atas penyebut namanya. Yang di bawah ini pemilangnya sudah sama. Nah, kita jumlahkan. Berarti berapa? 2/2. Berapa 2/2 itu berapa? 1 meter. Kalau contoh lagi, kalau 4/4 itu berapa? 2 meter. Hah? 2 meter. 2 meter 4/4? Iya, Pak. Ya? Iya. Siapa yang tahu? 4 meter. Kalau 2/2 1 meter. Kalau 4/4 2 meter? 2 meter. Hah? 2 meter. Belum. 2
Sudah satu dia. Ya, iya bagus. Sama dengan bagi. Dalam pecahan per seper. Ada paham? Nah, kita tinggalkan ini dulu. Jadi sudah kita bagi dua tadi. Nah, kita gabung. Kita potong lagi. Lama gabung tadi yang dua tadi. Ukur jangan sampai vertikal dia ya. Kita potong lagi. Kita sama besarkan lagi. Angkat. Sudah? Lakukan bersama. Iya bagus. Mari kita potong lagi yang sama panjang. Kita potong. Ayo, potong lagi. Ya, siapa sudah siap? Angkat yang sudah siap. Ada berapa bagian dia? Ada 4 bagian. Kalau 4 bagian ini kita satukan kembali menjadi berapa meter? 1 meter. Nah, ada 4 bagian. Ada 4 bagian. 4 bagian ya. Satu ini nilainya berapa? Iya. Siapa tadi? Ya, tepuk tangan. Siapa namanya? Iya, tepuk tangan nanti. Nilainya 1/4. Ada berapa potong? Berarti berapa lagi? 1/4. Berapa lagi? 1/4. Berapa lagi? 1/4. Sudah? Sudah. Ada berapa? 4/4. Kita gabungkan kembali. Berapa? 1 meter. Ada paham? Nah, sampai di sini. Ayo. Kita masuk kepada pecahan sejati. Pecahan sejati. Nah, pecahan campuran. Pecahan tidak sejati. Nah, kita masuk lagi kepada pecahan campuran dulu. Nah, pecahan campuran. Ada berapa pita tadi? 4. Ada berapa pita? 4. Ada 4 pita. Angkat. Berapa pita yang sudah kita potong? 4. Berapa pita yang satu? Berapa pita tinggal? 3. Kita ada apa tadi? Ada 4 pita. Berapa yang utuh? 3. Yang utuh adalah 3. Satu lagi ke mana? Kita 4. Satu pita lagi ke mana? Dipotong. Sudah dibagi. Ada berapa potongan bagian yang tadi? Ada 4 potongan. Nah, yang sekarang yang 4 potongan tadi itu ya, yang 4 potongan tadi itu kita kasihkan kepada adik kita. Adik kita ada bertiga. Adik kita ada bertiga. Yang satu namanya Ani. Nah, satu lagi Ana. Satu lagi Budi. Ada berapa adik kita? 3. Masing-masing pita yang kita potong menjadi berapa bagian? 4 bagian. Nah, kita dapat sebagian berapa adik kita ini satu seorang? 1 seorang. Iya. Pita kita 1 tadi. Kita bagi pula 1. Habis yang kita bagian tadi. Segini seorang dapatnya. Ya, Pak. Kalau 2 seorang habis, yang satu lagi dia menangis. Ya, Budi menangis. Gimana caranya? Kita bagikan 1 seorang. 1 seorang, Pak. Berapa dapatnya 1 seorang? 1/4. Iya, bagus. Siapa tadi itu? Ya, Zafi. Itu tangan Zafi. Dapatnya 1/4 bagian. 1/4. Adi mendapat 1/4
Ana mendapat 1/4, Budi juga mendapat 1/4. Sudah berapa pita yang habis? 3. Sudah berapa potongan pita yang habis? 3. 3/4. Yang satu lagi masih tersisa. Nah, yang 3 pita ini bisa dikatakan yang utuh. Sudah dikasihkan pula sama adiknya satu seorang. Dia dapat 1 meter, 1 meter. Si Ani dapat 1 meter, 1/4. Ana mendapat 1 meter, 1/4. Budi juga mendapat 1 meter, 1/4. Pertanyaan Bapak, ada berapa pita yang sudah Bapak kasihkan sama ada berapa pita anak Bapak sudah mengasihkan kepada adik? 1/4. Ya, yang satu sudah dikasihkan, sudah habis ini nak. 1. Sudah habis. Satu lagi kita kasih sebelah. Habis. Satu lagi kita kasih sebelah, habis. Sudah berapa pita? 1/4. Untuk 1 Kalau 3 orang. Kalau 3 orang. 3/4. Bagi tangan. Yang habis adalah 3/4. Nah, 3/4 ini termasuk ke dalam pecahan campuran. Nah, ini termasuk ke dalam pecahan campuran. Ada apaan? Apa itu pecahan campuran? Pecahan yang lebih dari 1. Itu yang dikatakan dengan pecahan campuran. Apa itu pecahan campuran? Pecahan yang lebih dari 1. Nah, kita masuk lagi ke pecahan sejati. Mana yang di sini dikatakan pecahan sejati? 3/4. Iya, bagus tangan. 3/4. Nah, mengapa 3/4 dikatakan pecahan sejati? Karena penyebutnya lebih kecil dari. Nah, sepatu. Apa itu pecahan sejati? Ayo. Ya, bagus. Apa tadi? Siapa yang bisa menyempurnakan? Ya, pecahan yang lebih kecil dari penyebut. Sudah bisa. Siapa yang bisa menyempurnakan? Bagus, Davi. Siapa yang bisa menyempurnakan dari Davi tadi? Kata Davi, pecahan yang lebih dari penyebut. Lebih dari penyebut. Pecahan yang kurang dari penyebut. Pecahan yang kurang dari penyebut. Hampir sempurna. Sempurna hampir. Yang lebih. Pecahan yang lebih dari pembilang. saya lebih dari pembilang. Kawal. Mana yang pembilang? Penyebut apa ini? Penyebut. Penyebut. Pecahan yang Kalau ini? Pembilang. Ayo, apa itu pecahan sejati? Pecahan Pecahan yang penyebut. lebih kecil daripada pembintang. Iya, bersama tangan kamu. Nah, ayo bersama, apa itu pecahan sejati? Pecahan yang penyebutnya. Iya, bagus. Apa itu pecahan campuran? Pecahan yang lebih dari 1. Sudah bagus sekali. Nampak apa itu pecahan tidak sejati? Pecahan yang penyebutnya. Iya, berarti ada Bapak masih ingat pelajaran kita yang minggu yang lalu, yaitu pecahan yang penyebutnya lebih besar dari pembilang.
Ayo tepuk semangat. Oh yes. Oke. Semangat. Konsentrasi. Siap belajar. Ya, siap belajar. Ya, Siap. kita lanjut kembali. Siap. Ya, ayo lagi. Pecah kata anak bapak tadi. Ulang lagi Amor. Pecahan tidak sejati. Tadi apa itu kata temanya Amor? Pecahan yang penyebutnya ya lebih besar dari jumlah. Bagaimana caranya Pak? Biar tetap soal kita yang 4 kita tadi. Nah, kita lihat. Pembilang bisa kita rubah? Tidak. Tidak. Tadi kita ganti campuran. Kita bagi 4 tadi. Ya, kita satu kita tadi bagi 4. Nah, kita rubah. Karena kita membaginya jadi 4. Tetap 4. 5. Pembilang dikali pecahan yang lebih besar dari 1. Berapa itu? 5. Pembilang kali pecahan lebih dari 1. Berapa pecahan lebih dari 1? 2. Berapa tadi pecahan yang lebih dari 1 yang sudah kita coba tadi? Hah? 8. Berapa pita-pita ini tadi? 4. Ya, yang masih utuh. 3. Ya. Itu pecahan. Hah? Pecahan yang lebih dari 1. Pembilang kali pecahan lebih dari 1. Berapa? 4 dikali berapa? 4 kali 3 tapi ini dia. Kalian itu dulu. Berapa? Ayo. Ayo berapa? 12. Setelah kita main lagi, kita main masuk tambah. Itu dalam campuran. Itu dalam pecahan. Siap kali apa? Tambah. Siap kali apa? Siap kali apa? Ya, siap kali apa? Tambah. Siap kali apa? 4 kali 3. Apa lagi? Tambah berapa? Apa itu? Berapa dapatnya? 15 kali 4. Apa tanya? Apa itu pecahan tidak sejati? Iya, pecahan penyebut. Nah, anak bapak sudah paham dari tujuan pembelajaran hari ini? Sudah paham? Nah, insya Allah. Tepuk semangat. Ya, bagus. Yang jadi pertanyaan bapak hari ini, dari keempat kita tadi sudah habiskah dia? Yang sisa sudah? Berapa sisanya, Nak? 1 apa? 1. Iya. Ada tandanya dapat lagi maksudnya. Tadi sisanya 1 per 4. 1 per 4 sisanya. Kemana dia perginya? Nah, kemana dia perginya? A, B, C. Pecah campuran ya. Kenapa? Ya, karena penyebutnya. Iya. Tangan di atas, lalu ke samping. Tangan di samping, lalu ke depan. Tangan di depan. Ayo melompat, bisa melompat? Ya, ayo melompat berdiri. 1, 2, 3, melompat. Lagi melompat. Iya, lagi melompat. Iya. Goyang pinggul. Iya, nenek lagi. Goyang pinggul ke kanan. Iya, bagus. Ya. Duduk kembali. Nah, yang ada
pecahan satu gelas. Siapa yang bisa mengisi air dalam satu gelas? Satu gelas saja sampai penuh. Ya, Raffles. Tolong Bapak Raffles. Raffles bisa menuangkan air di dalam gelas, satu gelas saja sampai penuh. Sudah penuh, Raffles? Coba kita tanyakan sama teman. Tanya, apakah gelas satu sudah penuh? Tanya. Ayo. Apakah gelas satu? Bagaimana? Sudah. Ya, gelas satu sudah penuh. Ayo. Terima kasih untuk Raffles. Terima kasih, Raffles. Tadi, siapa yang bisa menuangkan? Ya, anak bapak yang di depan. Yang perempuan dan lagi. Perempuannya mana? Ya, Nabila. Ayo, Nabila ke depan. Nabila menuangkan gelasnya sampai penuh juga. Ya, nih. Bagus. Tanya sama teman, apakah gelas kita sudah penuh? Apakah gelas kita sudah penuh? Iya, tangan tidak bilang. Yang terakhir, Bapak yang menunjuk orangnya. Apa? Tunjuk Amor. Amor menuangkan gelas, mengisi gelas Bapak yang terakhir setengah. Ayo, Amor, mengisi gelas Bapak setengah gelas. Nah. Sudah setengah. Tanya sama teman Amor, apakah gelas sudah setengah gelas? Apakah gelas kita Yang diisi air diisi air? sudah setengah gelas. Sudah setengah gelas? Sudah. Tangan Amor. Terima kasih anak. Ayo, Bapak. Siapa yang bisa menuliskan di depan dari hasil percobaan kita? Ayo. Siapa yang bisa menuliskan menjadikan kepecahan campurkah dia? Kepecahan sejatikah dia? Kepecahan tidak sejatikah dia? Yang pertama Pak minta dulu. Kepecahan campuran dulu. Baik, bisa ke depan. Dari gelas yang kita lihat. Ayo. Siapa yang berani? Kalau salah, kita beri tepuk tangan. Ya. Kalau benar, kita beri 2 jempol. Kalau salah ke depan, kita beri tepuk tangan. Mana tepuk tangannya? Iya. Mana jempolnya? Nah, coba tanyakan. Ini jawaban apa ini, Nak? Salah. Jangan salah. Ini jawaban apa ini, Nak? Benar. Nah, siapa yang bisa ke depan? Satu seorang untuk menjadikan pecahan campuran. Ayo, bisa? 2 setengah bagus sekali. Bagaimana cara penulisannya? Siapa namanya? Rafi, kita kasih 2 jempol. Ya, cara penulisannya lagi. Ayo, cara penulisannya ke depan. Ayo. 2 setengah. 2 setengah kata hasilnya. Dah. Dua gelas tadi kata teman penuh 2 setengah. Yang setengah itu berapa? Yang setengah itu berapa? 2 setengah. Setengah itu berapa? Setengah itu berapa? Satu penuh, ayo tulis. 2 penuh, 2 setengah. Tulis 2 setengah. Di mana taruhnya? Pecahan sejati, pecahan campuran, pecahan tidak sejati. Nah, terserah mau kemana ditaruh. Lebih baik campuran boleh. Cara penulisan tadi berapa hasilnya? 2 setengah. Yang setengah itu berapa? 1/2. 2 1/2.
2 dan 2,5. Ayo tulis. 2 1 per 2. Ya, gimana? 1 per 2. Benar? Benar? Apa nilainya? Iya, jempol. Angkat jempol bersama. Nah, mengapa ditaruh? Terima kasih, Pak namanya, Nak? Ya, makasih Dipal. Mengapa Dipal menaruh 2 1 per 2 atau 2,5 di pecahan campuran? Karena penyebut lebih kecil dari pembilang. Hampir benar. Benar, tapi hampir benar. Karena pecahan lebih dari 1. Ini paham? Paham? Ada paham? Insya Allah. Ini katakan pecahan campuran. Siapa yang bisa menulis ke dalam pecahan sejati? Mana yang di sini yang dikatakan pecahan sejati? 1 per 2. Iya, si Safa. Tepuk tangan tuh Safa. Ya. Nanti kita nilai ya jempol atau tepuk tangan. Iya, bagus sekali. Kasih nilai, ayo. Nah, jempol teng ya. Kemudian bagaimana caranya menjadi pecahan tidak sejati? Ayo. 2 per 1. Ayo. Bagaimana caranya, Nak? Ya, siap tadi. Tambah. Berapa sih ada? 2 Coba. kali 2. 2 kali 2. 5 Ke depan dong, tenang aja Allah dulu. Beraninya dulu. Nah, ayo. Nah, tarik kesimpulan kembali. Nah, bagus tepuk tangan Amor. Kasih nilai Amor. Ayo, tunjuk. Kapan? Teng. Ya, bagus. Ayo, tarik kesimpulan kembali. Nah, tadi Amor ya. Apa itu? Safa di sini. Ya, Safa ya. Safa tadi dia katakan 1 per 2 termasuk pecahan sejati. Apa itu pecahan sejati? Ya, bagus. Tadi si Rafli ya. Ya, Rifal menaruh 2 1 per 2. Rifal katakan pecahan campuran. Benar? Mengapa? Karena dia lebih dari 1. Ya, terima kasih Safa dan apa namanya? Ya, terima kasih Safa. Tadi Amor mengatakan pecahan tidak sejati 5 per 2. Mengapa? Iya, tepuk tangan bersama-sama ramai-ramai. Ya, sudah bisa dipahami anak. Nah, ayo kita tepuk tangan ramai-ramai. Ya, pegang mata, pegang kepala. Ya, pegang telinga, pegang rambut. Ya, bagus. Nah, Bapak. Baiklah, pada pertemuan pertama ini, anak Bapak sudah bisa memahami tentang apa itu pecahan sejati, apa itu pecahan campuran, dan apa itu pecahan tidak sejati. Nah, yang ketiga, ada berapa jeruk? Ada 3 jeruk. Ada 3 jeruk tanpa kita tulis. Nah, 2 jeruk Bapak taruh. Yang 1 jeruk ini Bapak akan membagikan sama anak kelas 3. Yang perempuannya ada 4 orang. Yang laki-lakinya Bapak kasih 2 orang. Berapa orang tuh Bapak bagi itu? Bapak bagi berapa? Kenapa? Ya, karena anak Bapak ada tadi yang mau Bapak kasih
Di atas atau di bawah? Di bawah. Ah, bilang menyebut. Bilang. Bilang. Ya. Ayo, berapa tadi? 6. 6. Ayo, kita potong 6. Tuh, apa potong ya? Dah, apa potong 6? Dah. Berapa seorang dapatnya? 1. Satu di jeru atau 1 per? 1 per berapa? 1 per 6. Bapak bagi 1 per 6. 1 per 6. 1 per 6. Iya. Anak bapak 7 orang lah. Bukan 5, bukan 6. Anak bapak 7 orang. Ya. Anak bapak, tapi jarum ini bapak bagi. Bapak bagi menjadi 8 bagian. Berarti 1 per berapa? 7. Kenapa 7? 1 per 7 tambah 1 per 7 tambah 1 per 7 tambah 1 per 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sudah, 7 habis 1 jeruk. Habis 1 jeruk. Tersisa 1 per 1 per 7. Berarti jumlahnya 1 per 8 jadinya. Ah, tambah 1 per 7. Habis. 1 jeruk. 1 jeruk dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anak bapak tadi berapa? 8 orang. 7 orang. Iya, 7 orang. Bapak bagi 6 saja. Anak bapak 6. Bapak bagi 6 saja. Ya, bapak bagi atau bapak bagi 8 bagi 3. Bagi 8 bagi 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, inilah. Tambah 1 per 7. Tuh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9. Dah, ada 9, Bang. Bagian Bapak akan membagikan sebanyak 8 bagian. Sebanyak 8 bagian. Masing-masing 1 bagian dia mendapat 1 per 7. Ada berapa jeruk yang habis? Berikan itu. 1 per 7. 1 per 7. 1 per 7. Jam berapa? 4. Tambah 1 per 7 berapa? 5. Tambah 1 per 7 berapa? Tambah 1 per 7 berapa? 7 per 7. 7 per 7 sama dengan berapa? 7 per 7 sama dengan berapa? Ah, 1. 7 per 7 sama dengan 1. Berapa sisanya lagi? Dia bagi berapa tadi? 8. Bagi 8 tadi. Bagi 8. Berapa sisanya? 1 per 7. 1 per 7. 1 jeruk bagi 7 ditambah lagi habis 1 per 7. Udah paham? Ini paham? Lagi? Bisa berapa ini? Kerupuk Bapak 1. Pak bagi 4. Ya? 1 per 4. 1 per 4. 1 per 4. 1 per 4. Berapa habisnya? 1 kerupuk. Ada paham sampai di sini, Nana? Hanya itu yang dapat Bapak sampaikan materi pada pagi hari ini. Mudah-mudahan apa yang Bapak sampaikan bermanfaat dan tidak lupa nantinya lagi ya, Nak. Bisa dipahami? Bisa dipahami, Nak? Masih semangat? Iya, ayo. Sekarang ada tugas individu. Siap untuk bekerja? Siap. Ayo kerjakan. Kita baca Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nak. Asal. Nah, tidak sih. Nah, bagikan. Sampai anak-anak, pada pagi hari ini, alhamdulillah tugasnya sudah selesai. Ayo kita kumpulkan. Nah, tolong dibawa ke depan. Terus perlu nanti panggil ke depan dulu nak. Dia panggil nak. Nah, sebelum kita akhiri materi pelajaran ini, Bapak berpesan sama anak Bapak. Nah, dari materi yang Bapak sampaikan tadi, jangan berhenti sampai di sini. Ulang kembali di rumah agar kita lebih memahami apa itu yang pecahan sejati, yang tidak sejati, dan pecahan campuran. Nah, anak-anak, mari kita tutup pelajaran ini dengan membacakan Al-Fatihah.